an dud an tud a c'hae d'ur festonoz gwechall ha n'en dizoloet bet ar balioù folk ha n'hallin ket ken mont 'ba festoù-noz. Er festoù-noz e vez dañset asambles, huchet asambles hag evet banneoù asambles. Seul wech a omp bet mimp pedet da ganañ barzh bal folk a vije santet deus-tu oamp tont deus blanedenn all. Hei emañ a Sadorn ha petra zo en-dro din fenoz, sonerien war leurenn ha tud o tañsal dorn-ha-dorn. Nitra souezhus neuze, setu Brezhoweb barzh fest-noz. Ma kollet peus neuze n'eo ket ur fest-noz met ur bal folk. Pezh n'eo ket memes tra. Met peseurt diferañs a zo en gwirionez piv c'hoazh ar belioù folk ha piv d'ar festoù-noz? Daoust ha kevezerezh a zo petamant an dachenn voutin etre an daou? Setu pezh vo gwelet 'ba 13 munut en Breizh. Petra zo ganit aze ur banne bier? N'eus ket, banne gingembre. Ya, hag an dra-se 'vez ket kalz ba festoù-noz. N'eus ket. Ba non, blam neuze e teuan ivez ba balioù folk devañ gingembre. Pra zo kozh e blij dit a balioù folk? Plij a ra din balioù folk evit al liammoù etre an dud hag al levenez hag e vez kavet. Hag e vez gwelet bewech aes zo tud a oe o klask de lakaat un aergelc'h plijus, alies 'vez deko ha tout 'vez... Hag e vez un elgal justement a-fet de kaout doare disheñvel, a-fet de boued, a-fet evaj ha evajoù deus ar vro gant hag e blij din ivez. Se. An dro-spered n'eo ket memes tra. N'eo ket memes tra. Mont a rez ar fest-noz ivez pe tamm ebet? Me 'm eus kroget ma buhez dañsourez, ma zo deus ur buhez dañsourez war fest-noz pa oan er skolaj. Hag e blij din ar fest-noz ivez, met 'witon n'eo daou dra disheñvel-mik. N'eo ket memes dañsoù 'vez kavet. Folk bezo balioù folk, lec'h ne vez dañset nemet ma zurkaz, kotij, ha bezo balioù folk all lec'h ma vez dañset mare-Chine ha traoù deus lec'hioù all ha ma vez digaset gant ur strollad a teu deus an terroir-se ha e vez bevet un tra 'vel ur beaj quoi. Kevezerezh etre an daou, koñkurañs etre festoù-noz ha balioù fall pe n'eus ket? Komzet zo 'vel ar buhez enfin, diouzh an dud, an dud an tud a rae d'ur festoù-noz gwechall ha n'en dizoloet bet ar balioù folk ha n'hallint ket ken mont 'ba festoù-noz. Amañ vez, vez an, an dud o teskiñ an dañs evel, evel ma reont an dañsoù saloñs a ra salsa, tango hag all hag all. Ha neuze an dud zo laouen o kas ur preder, met n'eo ket peogwir n'eo ket ul lec'h ma vez, ma vez ar sevenadur hengounel ma teu n'eus forzh piv. Pezh zo mat er personoz eo e teufe n'eus forzh piv. Pezh zo mat ivez eo e cheñchfe a-wechoù an traoù evit ma vefe ingaloc'h tout an dud. Amañ n'eus ket n'eus forzh piv. Koust a ra arc'hant don evit per 'Vez ket evet kement a alkool pa vez dañset kof-ha-kof. N'eo ket an dud o lonkañ banneoù bier forzh pegement. Ben nann, ne pezh n'eo ket fall en un doare, met ar ret eo paeañ an arzourien memes tra. Ben setu ar priz mont e-barzh zo un tammig keroc'h a-wechoù. Neuze bez zo tout an aozadur a zo disheñvel, met pezh zo e vir n'eus forzh piv 'vije 'ba ar PMU n'eus gwelet gouloù. Ben, ma vije dav paeañ 20 euro evit dont e-barzh, ne zeufe ket peogwir ne oar, ne oar ket petra zo 'barzh. Bon, re ger eo alato. Ar bedoù zo disheñvel. Hag un termen 'vez lakaet an niver a dud resis ha n'a ket an tu all d'ar gont 'benn ar fin. Wit penaos 'ba anket fenoz e leun ar sal ha n'eus ket voien da brenañ bilhejoù ken. Ma te un doare da derc'hel plas ivez d'an dañserien e kad frankiz da dañsal. Dat zo un afer a metroù karrez quoi, dañser dre metroù karrez ha neuze Bet ezhomm zo muioc'h a blas evit ur c'houplad eget evit, evit ur, ur gorollerez quoi. Bet se zo matematik. Hein. Mais ur fest-noz a c'hall bezañ gwelet evit digas arc'hant kichen ur bal folk, n'eo ket ar pal kentañ. Er festoù-noz e vez dañset asambles, huchet asambles hag evet banneoù asambles. Hag er, er, er balioù folk e vez, e vez muioc'h kaset ur preder war ar c'horf hag, hag ur blijadur disheñvel. Ur blijadur disheñvel. Neuze e yan d'an daou. Ya. Kevezerezh n'eus ket neuze, komplementaire an daou. Me ne welan ket ur gevezerezh, met klevout a ran kalzik. Ur goulenn ivez. Ar baloù folk e kavan kalz a dud a zo laouen o vont d'ar festoù-noz, met e bed ar festoù-noz e klevan kalzig a gomzoù drouk hag a-wechoù e kavan stert e vefe savet harzoù gant tud zo e bed ar festoù-noz. Bez zo ur barnadenn ne gomprenan ket hag hag ingal met tabuchoù 'pad eurvezhioù gant tud a zo mais perak bez zo ur stourm da gas war ar brezhoneg dija? Ha war-lerc'h vo gwelet. Ah oui mais bon mais ret eo. Re reut un tamm. Ya. Me soñj din zo moaien ober an daou hag ouzhpenn magañ an eil gant egile. Estrañ evit balioù folk a zo 'ba vro festoù-noz evel-just, domp 'ba Poullaouen, 'ba Kavel ha festoù-noz just a-walc'h. Nozvezh vat d'an holl. Bonsoir à toutes et à tous. Mont a ra Ma, ba laouen-tre on bet amañ fenoz war al leurenn da vezañ kenaozet an nozvezh. Mar, amañ omp re ba kegin, ur fest-noz, fest-noz Poullaouen, n'eo ket forzh pehini. Ha n'eo ket forzh pelec'h. Nann, sur. Petra eo an nozennoù mat a sevel ur fest-noz Petra vez lakaet war fest-noz evit vije ur fest-noz mat, dit-te? Startijenn. Startijenn, c'hoant. C'hoant mont dezhi kregiñ 'barzh, quoi. Piv an dud-se a deu da festoù-noz? Ben just war, tud bop sort. Tud bop sort, ha petra emaint o klask just a-walc'h? Soñj dit? Bop sort ivez. Lod zo deuet evit peogwir eo fest ar c'hartier. Lod zo deuet abalamour an c'hoant-sikour ar gevredigezh zo o aozañ ar fest. Lod zo deuet evit kaout o c'hamaraded. Pe o c'hamaradezed, lod zo deuet evit kaout ur c'hamarad pe ur gamaradez. Tud yaouank, tud kozh, meskat vez an dud. Mesk-ha-mesk. Neuze se depend ivez deus ar festo. Festo vez zo un tamm muioc'h war ur rummad pe div ha lod all. Lod all zo muioc'h mesk divesk. Ya. D'un estrañjour hag a c'haife evit ar wech kentañ 'barzh e fest-noz hag a welfe he fest-noz kentañ. Ar c'hentañ tra a welo a vo penaos he mestr divesk ar rumajoù. Ha mimp 'welomp ket se ken peogwir evitomp mimp eo normal. Vout a rez un tamm balioù fall? Bet out gant ba balioù fall dija pe pas? Ya, pas alies. Pas alies. Hag aze sur-walc'h muioc'h c'hoazh a lârfen ar balioù folk zo pezh sac'had da lakaat bern bern festoù dishañval a-barzh war un dachenn zo c'hwec'h pe dek gwech hini Vreizh quoi. Ha pezh c'hallan lâret aze seul wech a omp bet mimp pedet da ganañ 'barzh bal folk a vije santet deus-tu oamp tont deus ur blanedenn all. N'eo ket ar memes publik, n'eo ket ar memes an dud n'int ket o c'hortoz ar memes tra a soñj din. Ha krog e vo gant un dañs plen. Muzisianed folk a welo ar sone, an holl sonerezhioù pop 'vel ur sonerezh, 'vel un danvez a vo a vo he font da gregiñ 'barzh ha d'en em servijiñ 'barzh ha d'ober un dra bennak ha kement all evit an dañserien. Kichen mimp aze, koulz evit mat 'vel evit val. Ha mem 'zan ket dont 'barzh hon istor an darempred etre ar sonerezh hag an douar. Ar sonerezh hag ha tud ul lec'h bennak. Normal eo. Ar sonerezh-se a ra parti deus buhez an dud dre vras war un dachenn. Forzh pini e vefe. Un darempred zo da gaout bopred hag a vo naturelamañ etre da sonerezh hag un dachenn pe meur a dachenn. Hag e vijen glac'haret ma vije koll se ha ma vije bañet en ur mor a dañsoù folk quoi. Ha he se na gavan ket memes mod. Ma kerzh a santimant 'm eus deus koste ar folk aze penaos aze o darempred dezhe kentoc'h gant bed ar folk. Hag a c'hall bezañ ken kreñv ha ken galloudus ha ken don ha ken sirius. Met kentoc'h eo un darempred gant o bed dezhe ma kerzh. N'eo ket tout à fait memes bed. E bed ar folk, dre vras, soñj din na vez ket klask se ha na vez ket goul se. Kement-se. Mais se dépend, ma rez d'un Auvergne, vez just ez da gaout tud eus o tost war o darempred gant o sonerezh deus ar pezh he 'witomp mimp. Met war al leurenn folk da vat, da'm soñj c'haller kaout un différence. Penaos tamm partout, hein, reter ar vro, met dre amañ ivez, tamm-ha-tamm. Ya, pugur blij an newenti d'an dud yaouank. Mais... Hag ez zo konkurrañs kevezerezh pe n'eus ket, soñj dit? Soñj ket din, hein. Plas zo evit an dud? Bon, ya, ha surtout para vez hanvet bal folk amañ en Breizh, a-wechoù aujourd'hui ur fest-noz lec'h vo un tamm muioc'h a bourré, un tamm muioc'h a champenoise pe meur, met champenoise vez dañset ar fest-noz ivez. Mais Ya, n'eo ket ken splann an diferañs tre an eil hag egile. Soñj ket din, soñj ket din. Da'm soñj lak bal folk war ur skritell amañ en Breizh a zinifi a vo dañso all, quoi. Mais na zinifi ket na vo ket dañso deus Breizh. Soñj din, mais c'hoazh hag arri, n'on ket. Mais vezañ ket pedet barzh balioù folk. Cheñch a ran traoù tamm-ha-tamm ma Breizh ha muioc'h-mui 'vez mesket an daou balioù folk ha festoù-noz war memes lec'h pe war memes tro. Amañ, Festival Fisel, 'ba Rostrenn. Jidel a rin ar Festival Fisel zo pell-pell zo, bon. Oh ya. Hanter-kant laso pe ispenn. Ya, pe ispenn, koshoc'h evidon. Mais oui, na cheñch ur bern ha mem graet an mentig. Ya. Hag klasket mem digoriñ ar festival da sonerezhioù a bep seurt benn ar fin. Hag koñserchoù vez gant sonerezh gwriziennet. Ba sevenadurioù all quoi, ma vez c'hoant. Quoi. Ya. Hag boe o nebeut bloavezhioù, pemp plaso pe per blaso un dra bennak a vese. D'ar sul aze bet ouzhpennet o leurenn evit ar bal folk. Hag se oe o c'hoant aze deus ar gevredigezh peogwir bal folk 'vize un tamm tro-dro ahont ha neuze m'emañ ar c'hoant digoriñ deus se. Ha gant se e zilet tamm-ha-tamm 'barzh ar festival. Hag an hini zo mil kontant peogwir dijach a ra tud 'vijent ket deut marc'had d'o c'honkour hengounel fisel quoi ma 'peus c'hoant. Hag leuniañ a ra un tamm ar festival d'ar Sul, ha mesk a ra an daou ivez quoi. Hag dis 'vez dañsoù Breizh ha dañsoù bal folk, mesk-ha-mesk, aze se zo gwir blijadur din. Digas a ra tud ne, digas a tud ivez a dañsoù a vro, a brezhoneg ha tout. Ya, marc'had an dud da evit ar bal folk aze 'vez tro dezhe de selaou brezhoneg hag de selaou ben tonioù da zañsal mod Breizh amañ 'ba festival hag sur war ar riz 'vo dichachet ivez gant se quoi, 'michañs quoi. Enfin, ar pal zo just war eskemm ha 'mije lakaet mesk-ha-mesk traoù Breizh ha traoù Bro-C'hall quoi. Et da faze, bremañ zo voyant da dont festival Fisel. Ha pas klevet tamm tamm fisel bet, n'eus Ah. ket risk da goll ene ar Ah non, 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 festival. non, non, tamm bet, tamm bet, ah, non, non, non. Ah non, da re ta da, d'ar festival, ret eo an tamm gavet un fisal memes tra, enfin, da re ra traoù brezhoneg memes tra, quoi. Hag non, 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 oh, oh, rabat cheñch penn d'ar vaz diouzhtu, hein. Ar ret eo kad dañsoù mod Breizh memes tra, quoi. Pas disoñjal dañsoù amañ, quoi. Bal folk, fest-noz, folknoz, plas a zo evit an holl kredap. Diforioù a zo memes tra hag a chomo. Gwriziennet muioc'h ha poblekoc'h deus un tu, muioc'h a frankiz deus an tu all, met da-feuze a zo pontoù etre an daou ved ha gwall a se.